O singgalane malagu pamuka olalai bagurau lama desa malam ko tuane di makini yokini lako tuanai kanda akan lagu de mana taraka tuanai kita watamu tak ada pelamu tuanai rabanya dedi mari manyokini makati ai yo bismillah dedang dibuka tuan oi dang ngade sana oi kasadonyo lalai oi tuan de nadi manyokini lalai oi mau dipinta adun sana tuan oi karano kami lalam dah basuo tuan oi di manyokini la nyokini sana maasana winde matukang saluarang banyak ura pagurau liau elo baso tuan naira pagurau dema elo baso tuan nai nan pawiri nambe dudua bamanua tuan nai mintakan lagu desa malam ko tuan nai tigo sapati kanalati po tuan nai Jalwan rinde minta kabojo tuan nai watanatan nande malam kini tuan nai
karimbo lalai oi la tinggi bana melapat na bangan tuan ai oi di manyokini onyokini lalai oi oi lala mo makati indah basuoi mama oi jan baru bapulo pemandangan makati oi di manyokini nyokini lalai oi kapulau kita nan kapulau makati oi nan kapulau menyari udang mama oi di manyokini la nyokini makati oi oi bagurau kita nan bagurau makati oi ati ruswa kok lainyo ilang tuan oi di manyokini la nyokini lalai oi Lanjut dulu. Ya, Lanjut dulu. kita udah siap. Bantu ser-ser sana. Iya, 500 bintang dari Mak Freddy. Daal, catat bintang Daal. Di Padang Daal, di Padang, di Lima Maneh. Iya, bantu ser-ser. 500 bintang jolong bismillah. Tali murah tangganya dolong abah dolong alak tali tiga mak perdi ay bagolong lalu lagat tapian tolong adek mama alai sekali kone mak jasonan indah ala dihilangkan lalai jasonan indah kami hilangkan oi ma agawai jo bangu jeramli di madu dua sama lama nangko tolonglah ade pawir dirang banyak kati dia masa tiba kabanyo lalai kati dia masa tiba kabanyo an baden dang bagam diganti lalai dilibang manila sa malam ko tuhan kalau agati dia da barisi lalai banyo kami lakabajalan lalai banyo kami lakabajalan
Batusan Timor Leste. Oenan bagurau le badun sana lalai minta Allah dendang sesudah iko lalai terima kasih lah banyak Tuhan oenan mengirim bintang ala semalam ko lalai mengirim bintang ala semalam ko disapo telis lalamo bana tabasuo oyenye omba aba akaba malam ko lalai lai batuke tabu capek kasih konye omba ditunggu telis samalam ko Allah putui hati la dekaraga maoi antala pabilo kita basuo lalai antala pabilo kita basuo pantuna kini bale mambale biaso oe makati nambela jame makati bintang makati kanala tibo lalai bintang makati kanala tibo di Padang Pak di Lima Mani oe sair yang asal ajo dendang dema oe malam ko lalai ode akati bintang latibo lalai ode nalai naba akabanyo lalai ode nalai naba akabanyo baasiri konda katau nana bagurau di malam minggu riko kati diang ba aku kabanyo di akan doang nasi goreng lelaris juo sabalu sema boleh mari Padang mama tuh kami tunggu suka geser. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dusana pancinto talang sarweh khususnya pancinto saluang dendang cimpago talang. Dusana ari elok kutiko baye segeh banau daro malam kini amboyal malai ado maasanawi ado telis ado udah peneka malam ado alga utama beko di belakang nangka mangawani dusana semalam kini 2 jam kemuko tentunya cuna biaso tapi boleh ada permintaan tambah hayi tambah sagu boleh ditambah saja memang boleh mak lai boleh pi asal berisi ketidiang waktu kita tambah itu sen tuh di sapul dulu sana kita masan lamo banana basobo di sana bagurau semalam kini merupakan jalinan silaturahmi kita lalamo bana denai taraga jomaasan joteklis dek sari beliau kalam panjang kami turi beliau ke siko biarlah kami datang ke Padang asal bagurau semalam nangko tu cerita jadi di sana matanya dalam rangka apa boya dalam rangka silaturahmi sajonyo atau dalam rangka silaturahmi pemenjapi oleh-oleh masan pulang dari Jogja ya kalam panjang sari tiboy biar lawak pemenjapi jadi 10 hari ya mak 10 hari beliau di Jogja yuk teragakna kami pengajar oleh konser di Karaton itulah beliau masan gitu memang betul-betul seniman mah tuh nggak seniman odong-odong itu beliau maasan ko tuh awak turi si ke Padang
Selamat malam Nyomba sapo ge lawak telis lai. Hendriko Kiper, Pak Wirdi, Muhammad Rizal. Selamat malam Pak Samsuar, Pak Nasrul Maleriang Tabiang cek. Jadi beko dinanyain Maleriang Tabiang. Atau ser lu Alwandri yang bola kirim bintang 50. Terima kasih Mak Kati Majindo. Terima kasih Bang Uji Ramli 300 bintang. Terima kasih Mak Freddy 500 bintang. Nah, tolong Naal beko dijumlahkan bintang kita. Kakak Rajo Batua, Assalamualaikum Kanada hadir. Bantu share cek sana nomor rado di Kanada. Mohon monitor audio kita di mana saja berado. Nomor datang, nomor tiba share dulu. Mama di Padang kini maya di mama. Beko di share lokasi kok. Kasih kok mak deh. Pi 2 jam nyopi kok berisi ketidiang Mak Sati mencogok Mak Sati kok boleh ditambah. Naikkan indang sari lama cik boyel. 5 gurobo di Padang Pak di 5 maneh Muslim dan Mas Raya hadir. Yo Pak Wirdi. Banyak layan soyan tu. Lihat tipunya. Mak Kati Maju Indo lah kirim bintang paling pertama tadi dah Alwanri. Ayo Mak. Putra si buah-buah. Selamat malam Herman Junior. Kenal awak tukang saluang tu. Kenal lah Riko kadang betul-betul je. Ketidiang kau ketidiang. Si Enrico Kiper kurang pertama mah. Kurang pertama awak dulu mah di Padang. Tu kenal ya. Di mana acara di rumah manis kau boyel capek acara selesai mama datang ke Siko. Di Sabalun SMA 5 Baleh. Nah, di atas semak pas seketek lagu Piaman Lamo untuk Bang Uji Ramli Nabarado di perbatasan Timur Leste. Tanggal 6 Baleh bawa lah teklis tu kasalipe cikgu anda nyombak ta. Patah na lailo nyombak sudah bawa. Nampak teklis lah teklis lo. Aku membuli-buli nyombak kau ngah. Nah, yo gara-gara nyombak lai. Di edisi berikutnya tu baru lo awak je teklis. Dah Mulyadi saya malam Mak Darwin Sekumbang. Allah lupa awak buat anda Riko. Allah lupa je Masan. Tidak ada doh satu-satunya di Kota Padang. Hanya Hasan Nawi seorang ikonya. Kedua. Nak kedua ada. Kok ada duanya tembak seorang. Udah Arista kalau boleh pinta aja pintu bakanda semalam kini kasuayan maik katurun tatompang sing walalok di ujung pantun. Atau Pak Zulkarnaini aku dah sul gitu. Kita dah sul dulu mah. Kira sagam awak. Kira mak gawai kira. Minta lagu cik untuk Mak Gawai judulnya Surambi Aceh versi klasik untuk Pak Palu Singgalang Janjang Seribu. Teklis bana nama membawakan. Wih, tu. Iya, Bapantun pulo Mak Gawai di lagu iko. Dek kareh imbuan saluang gurau lah banyak nanti bo kawan-kawan. Nambah gurau dari Padang Kota Tacinto. Dek rancak tampak sanjang pulau melonjak biduk di pautan tagah de izin balayen alun-ado. Ada macam-macam yo Mak Gawai leh. Aku dah nampak teklis loh. Dek nampak telis malam kini ko. Tu. Lalamu dia nak nampak baulang lo pantun. Tu. Bapantun pulo di lagu naniko. Dek kareh imbuan saluang gurau lah banyak nanti bo kawan-kawan nambah gurau dari Kota Padang Tacinto. Dek rancak tampak sanjang pulau melonjak biduk di pautan tagah de izin balayen alun-ado jalan leh. Kau dapat jangan dapat izin dia leh. Biarlah Pak Wirdi seorang. Nah lain dia lidak. Lapia gurau cek teklis kecek kumbang patah sayok. Tampaknya biasa boya. Yo sa dia tehnya mak. Zul Masdi lagu kincir tu cek kemari lu yo. Minta ada amu ada. Kalau dah Zul dah usah lagi leh. Dah Zul Masdi. Iya. Son di sudah kemari. Son dah Zul kami tunggu si kuat di rumah Dasrul. Son di Banten barasih nakan alhamdulillah. Udah Zulkifli Samarkoto. Kalau telis cuma lay 100 maasan ko sampai jam bara gitu baguro gumalay 2 jam ya mak. Kalau ada ketidiang apa nuh kalingkai baru ditambah. Nah masan ko nya Prabu. Nyo tadi janji 2 jam tambah lo guys. Ini berang sekawa. Rina saya malam assalamualaikum selamat malam sanak pegurau sadonyo dari Salim Pawang yop. Orang tu sangka aku balu orang tu sangka kok mah tagadai mah ke guo. Agam Putra sia ai kaman ya ai nyo peraun. Al malam minggu gini ngah. Alwan Rial terima kasih nama ngirim bintang. Mak Kati Maju Indo 50 bintang. Mak Freddy 500 bintang. Bang Uji Ramli 300 bintang. Bintang awak baru 850. Target bintang kita 2500. Tuh. Efrina Landra salam bagurau. Laba bawa kaos oblong Malioboro. Masan. Hande. Mak Kati Kak Coki se. Mintaan dodol Jawa tu kamasan cebo ke cepasan su. Ini tanah lah pak apa sabuelo siko tu banyak minta. Anda jak presiden naik. Allah le. Pak Zulkifli Samarkoto Periaman monitor yuk.
Ay ada cara ko. Tekan aju naikkan Cik Bu ke Cik Damulyadi. Bintang ba. Nyomba bawa lah tek list tu gurau semalam suntuk ya. Ndak nyek tu ah. Nyek tu ah patang lah ilo Cik nyek. Kini lah ni list lu lai. Lagu lu buat sahur iko. Efrinal Andra minta lagu Cik Ratok Bonjo. Arista Tangerang audio barasia bu. Ya bantu bagikan dulu di sana share dulu. Audio barasia bana bu lai ado dodol tu ni ya lai. Tu ni ya seserang lai. Kalau kindak. Salam kudasan Cik Uni kami dari anak Atar perantau Cianjur de Pisar Caniago. Unde orang kampung mamak wana ngalam bela tangan stek. Tangan itu dah mak. Nak mak lupa saya. Tangan Cik lai. Ya tangan itu lah. Kan ikut. Yo bu, bawa ni list tanggal nama leh. Dapat dah. Ni list tu awak lo lebih suat. Tak list apa awak Cik? Piaman lawe Cik ni ya, Sahrial. Marah pisau kabe, okey kalau capek cara selesai mamak kesukaan insyaallah kan ada lima mak tu. Kris Murti Kinari monitor Cik Gu. Yo, Bu ya suntiang naikkan. Zulpardi oyak kapue Cik Bunda piaman lawe kisah lelai magawai itu kemagolah malam semangat malai yuk Putra Salo kemarilah Ria Sastra kami di rumah Dasrul Pak. Putra Salo minta lagu piaman lawe Cik Kak tuyo siku ikan siku kulari sama beradai keduanya Cik bulan Cik matahari sama sentiang keduanya aku baru dia minta lagu ngah itu betul-betul saya kami nah Cik Pak Samsu awak sama sentiang Itulah undang kami ke ya. Allah leh. Sukma Dinir. Selamat malam. Bunga Aisyah. Assalamualaikum. Selamat malam Bu ya. Yup. Ni kok dibawa kada Mas Raya bah cari ni. Dah do dicariin auto. Dicariin konsumsi isi ketibiang. Lah nah. Dah ada kami panjang-panjang kami berangkai leh. Iya mak bungkus. Ya. Agam Tiger. Selamat bagurau dari Medan ni yup. Dede Rahmat. Lagu apa kau tutu karimbo bu? Aku ipa dia. Nyomba rembang matu malai yo mak kate patangnya calau orang tiga luar sila penendang akini lah tek list lo dek nampak tek list lai kadang hantar lagi nyomba Ibu Emma Sarilema Mak Zainal Tanjung Adir Rangduri yop salam kamaasan sama tek list Cikgu Malai dari Ampo Juriri Fitria di Jakarta tuah salam diterima pelayaran kalau pun tek list bana mambuan tu lah lo boleh dengan satu tek list lo ada ndak turun sila banyak mbak turun selai itu kekanakan lah mama ada acara di Ketapiang Padang Tanjung balik Cik Bu Cik udah sawali Zainil tanya semalam Bu Yayop Marsada Kontrusi salam dari Pekanbaru Riak tanya sani Cik Uni Agam Tiger Agam Tiger kok mau agam mana kini Agam Tiger lu deh ini Petrawati Babang Wir di Suayan babu itulah dak mangare Bang Wirdi kini do dia masati lunti pulai dedek len saya nak lulu mencogok leh. Kamar diputar lengkok baliang-baliang. Dia ge dulu kaburu babi. Buru babi Mak Darwin Sikumbang. Mak Darwin Sikumbang di Sungai Lilin. Ayo cek son. Mak Pulut hadir sampai salam kemasan. Laita karena waktu di Padang TV minta lagu Bu ya. Ratok Sanyang Baka Bu onde ketiu mahal lagu itu gini nah. Kok malam kini keluar Sanyang Baka tu ya Pak? Iya, harus penuh ketidiam. Lupa lah
Upalapa ya de bakaja sampai mair yang dilakangnya bapak kan lupa dari Jawa di kampung ayam di sosonyo bapak kan lupa dari Jawa di kampung ayam di sosonyo oi dama di Sultan Mantari lai datang samalam nangko oi dama diminta lagu malam kini katiko asal lai disiko kandakan lagu onde de pamadi katiko asal lai siko Dengan baburu di malam minggu di mau mani malamku abang madi barai rang baburu go pabenan la cie sajo madi barai rang baburu go pabenan la cie sajo. sayangkan dua denai lah tahu hati kare oi kare kara kanduangi barai urang paburu baka jalai ka bangka indah ibarai urang paburu baka jalai ne ka bangka indah lagu magawai mamuli malamku ba itu pasan nilis malam kini tukala lagu magawai samalamku nasana banawe dalam hati tukala lagu magawai malamku kuliah nasana we dalam hati geser kakak Raja Batua terima kasih 50 bintang atua magawai you mau mulai lagu magawai singgalang janjang 1000 ya kami ciek tangguh setaluk bakal itu ya ini dah ikut bu ya dah beliau ada acara yo sajuk lu hati mendangai yo Mak Freddy apolai hari sedang dingin ayo oh dingin kok kami di Padang lah kangen rasuka diturik ke situ tapi balah mak dem badan jauh dari taurang den bakal itu bapa bakal itu kinci atuo tu retok bonjo sudah tulis Bonjo yang mana? Oh yang macam ni buat cakap tu bonjo. ya naratoknya Ya tak. ya Wah, jadi apa dulu? Idege dulu kak kinci atuo kinci atuo kami dari perantau Solok Serumpun Mas Raya nama guru tampeknya di Omega yuk selamat malam bantu ser balik rusana bintawa jauh lemah dari target iya setelah tiba Mak Sati ketidiang iya Mak Sati danai 530 bintang kita tepuk tangan Mak Sati je selaku tukang irik ketidiang iya ya terima kasih Mak Sati ayo walaupun bintang lah tipu 530 ah nang ketidian tetap diri mak jauh mak asan ke pulang beko ke guwo ay bantu serserai Mandala kari yang sama lah tumbuh
kejaleh badan kejadi abu pada banan ko manan nati kejaleh badan kejadi abu pada banan ko manan nati. Nala urang Tanjung Barula Penan Barula Barula Pulo La putu hati nande taraga Penan magawai di makin niko La putu hati nande taraga Penan magawai di makin niko. Pakai efek tuh. Siapa akan elektro? Efek tuh, Mak. Apa ni doang? Efek kok. Oke lah, ini mana? Alah. Coba. Iya, mohon maaf di sana tuh ha. Iya, efek. Pas nakan apa tepuk tangan tadi mana? Iya. Mohon monitor balik sana. Monitor diagi dulu ke Piaman Lamo. Coba diagi ke Piaman Lamo. Mohon monitor. Iya. Tu salah tekan Malia audio. Coba mau Jaramli. Mohon dimonitor balik audio kita. Iya, ay, pakai efek. Agaknya bagai-bagai seh. Iya, mohon maaf sana tuh ha. Ya, mohon monitor balik di sana, mohon monitor sonawa. Tak berhasil suaranya dong model kaset rusak. Cuma monitor lihat, monitor yang gini gua. Bah bunyi. Tolong monitor ga? Alah normal. Iya. Diage dulu Piaman Lamo, permintaan Bang Uji Ramli. Nambarado di perbatasan Timur Leste. Tibo di Tarusan Letampak baru melantai singgah makan di kayu gadang menurun di Bukit Lampu melalui Nagari Bungui Latibo di Pasar Baru tempat Candonyo Teluk Bayu Jalan Oto Kamato Ai mangkoknya tibo di Kota Padang. Janule kamangasan ujung gepangka paliaro nak jamangasan kau ujung tali jikok mangasan paulasan beko mak Freddy kok maungkai wai kok nyampang ya sampai putui tak kambang kok baguluang barabanai mangkata gue barai utang tak babai Bang Uje ai siang jo malam tak kasana ay
desa Rang Balimbiang sawah kareh Jabuki Bonsu itulah desa Nampanamo di tengah-tengah babalai satu batang umbilin kabatenyo kini babaliak kanagari. Sadang sayang magawai bapa liang di sikawati mangko ibo nan bana arek manyusu di carayapo kadayonyo magawayo yodema batam baluluah dalam hati nema pasanyo di Balimbiang rami de anak mudo-mudo rami papai di patang hari mak dulu baja jo bare hampiang kini bau buat jo galu-galu nade lidah balain rasa indak sakame mak banan sarine ilah Rancak musaji surau baru tukaran jamba ikwa koto batonggak batanjilatang di Manado batapian di Sudui batanasira di dalam takambang lapiak dalam daerah Kampung Lasi Lasi Tuo jo pasanehan Nurawa Kampuang Ciek Surang Banguje ade Banguje nambe laragu pia kabadan diri ambo bia kanyawo nyawo patwa walau kango ikan niya jodenai tak baruba basilang omba ilya mudia mamutia piluru basi walau taga tianggan tuangan nyawo di badan mak bia hilang ondai oh bangale Candorang koto baru kabaso pai kabalai tarui kapasa membali kain baranti di toko ame harina sadang pukul 8 di Sinaninyo mabalanjo pulang menjalang tengah hari tiba di rumah katapian balik de bangalek dangakan melah sayang bangalek ai tahu dilaya sayang pakai si ai di batin sayang kena lain di siko ai mako kacame banyo denai manurikan ke yo kato sabananyo tunggang hilang barani mati pabilo juo bangalek bintang bakirimkan nondai Yaman Lamo permintaan Bang Oje Ramli di perbatasan Timur Leste Atua
Naya galu merokok masan lu. Kau mah tua. Ya, jauh. Jadi sabu jo balik cigu sedang bansai ndak tentu di kami do. Bansai balik kok manga bintang 1000 ko ba. Lah kalau mamanggo ta si ai. Dia ndak bagi teman bintang asai lah balik. Ya, kamari ga. Wes kan dia. Tasabui masa barena sati urang jambak jorong jeliku patanan kok bulia dibari karya Tanjung Sani di balai bana badan kini atua. Capek abi laris manis. Mak Sati manggaleh manggis. Capek laris manis habis. Katidiang barisi semalam ko. Katidiang Pak Wirdi tolong dijapri len suayan boleh dibuat pantun semalam ko. Mak gawai lah mulai lo minta-minta teklis. Ya. Kan lah turun masan tu lah mulai lo ko. Lah puji-puji lo Pak. Ko yun dua kaset bana keduanya ko. Ko ada maunya ko. Ada udang di balik bawan. Pasti mak gawai ko. Kalau tipu mau lah ibu mayo, lo mando-ando lari tadi nah. Hadir di Sulawesi Tengah uni sehat-sehat lalamu indak menangis salah yuk. Udah Alessandra saksikan live kita setiap hari Selasa, Kamis dan malam Minggu di jam 20.00. Bu Suntiang patah batikam Cik Adi Rianto. Jadi bantu bagikan dulu Agam Putra 200 sebalai monitor akan yo belah 203 balai mah bantu share mudah-mudahan rami sana kita nak datang nanti bo penuh ketidiang semalam ko diagih dulu Kangalau indah dinanya permintaan maulak sanjo ya ngalau indah iya 235 mantap bintang kita berapa Konyo dusana pancipto lapia guru SDCT kanti dia lapia guru semalam suntua ya Medrawati 55 sampai 20109 BRI atwa tukang iring kanti dia SDCT saja dari Kuala Lumpur Malaysia. Maaf telis tadi kamu nyapu telis takut salah beko kecene Susi di ibu kota Solayaman bintang Macigu dana satu Bang Alek ada bisa do ibu kota Bang Alek nak tanggung jawab Bang Alek bah bola Damus bintang ya satu cewek oke dah mudah-mudahan ada kesempatan bisa pulau nanya ke SDCT udah mus bintang tua seniman kita tu Rio doang indang singguliang cek boya yop yo 240 batu saya di layar monitor Amboni 235 mantap sampai 300 penonton awak malam kini iya penana bakan dama olah kangalau indah dangalah dendama olah Islam malamku walaupun gurau maolah gara-bagara waide pasam sumaru sadiati pulu ye waide pasam sumaru sadiati pulu yuk 1630 bintang wak waina nadia kian dekat dua kangalau indah baduho kami nekan di mandetangkannya usah didangkan akan duang aswapi tanah cara ya kau tiadakan duang oi kau adanya cara ya kau tiadakan duang oi kau adanya oi nak pulau dekat duang kita pulau nak pulau dekat duang hari lapatan nak bagurau dekat duang kita bagurau Tina harus maolah kau leka sanang Tina harus nak akan buang asalai Wain harta sabui damus bintang dengan lawindah hei sasimpa jalan dakan dua kasih tujuan Wain anak bagurau malam ini gara-bagara pailang-ilang nan kanduang hati usuyo pailang-ilang nan kanduang hati usuyo hey wainanya ombak satu pulau nama ambok ha raja pulau suara nilis sama lampu dudanya ombak elo kakak mi iso
nampak pulau Mancogori Fitria sajanyo nampak maasan maambui saluang karato pasam mande adia mengatakan nambe dia kandua de dudua bamano hoi nambe dia kandua onde dudua bamano geser tuh rato pasaman iya age taroy kisaniang Riri tuh Riri tunangan masan Koenana bakanda rato pasaman Riri Fitria samalam nangko taraga Riri ojo masan delalang mobana indah basu taraga Riri nejo masan lala mokan duang indah basu Inana tarata batang pasaman Anan kurunci mandi babaju Kotaraga ila joma asan Di dalam mimpi golai batamu Taraga lurio joma asan Di dalam mimpi golai batamu Koenana bagura samalam kini bagura ulang mane melakito Koena ko batamu dalam mimpi nambe lariri tagama pulo nyampa batamu dalam mimpi siriri nambe tagama pulo Koenana bagura wajo magawai bagura lama desa malampo dari riado nantinya intai de udaris tabaka bayo dari rimahasan nantinya intai udaris tabaka carito spesial untuk masan dalam boxset dunia ini 8 naik menendangan kira spesial untuk seseorang lo di grup Arista dende talambo hati kami diri lah 300 plus nakan ya mak mantap wah jadi lape-lapean masan tu tek lesoy kami melape-lapean sama lambo si anak membawa masan tunya bawalah nah pisu pagi pulang lihat bawalah kini dah ada ya udah putra perdana semalam udah atau kamar dia gih leh dipilinan leh dia gih dulu kandak Pak Samsukwa belum fan berat nilis dia gih dulu karatok kotor tu karimbo bantu share balik kau dapat iyo nak boleh bertamu dalam mimpi do cikgu malayo beko kau basobo riri dalam mimpi kau tak sintak dan tak gamang puluh eta sampai masa kalau di Padang hari ini Jakarta kau sobo dalam mimpi jangan tak gamang itu sih pasal uninya dia aku teragana beko nomor WA beliau masih nalamo kalau tidak minta kau ni beko lapan di harga kini iyo padi taruh sana Tanjung Sani Pasaba udah madi kandak boleh peta balanku baitu gurau semalam ko asal kita merami-rami dia kata sesak kami berdua ai koto tuo paika mencari kayu kapak tanah
ayat tajarang bare indah anak meminta makan koto gadang apa ikarimbo tabao kayu tengah dua baban oi tengah dua baban akan di mana urang tapi cayo banan banyak para sayang oi para sayangan oi bakayu kalere mencari kayu kapak tanah oi ladape di bawah pulang nasibnya denai punyo kolai bana badun sana mabu ade untuang surang Mama Zaimon semalam ya beri Fitria sehat-sehat saya taruh di sinan ambillah kayu kapak tanah nan mama saya yo nasi Wela masak makan basamo ayat tajarang bare indah abu ditungku dentang isi ayam atau papasu Oi dia aku
gadang karimbo dan karimbo sakit bana di dalam badan upe kabadan tibo juo upe kabadan tibo juo Atah tunyo kototo karimbo tua Pak Samsu Namarado di Muaro Danau Diateh di kisah lengkok baliang-baliang dia dulu karya Tanjung Sani permintaan Maksah Barek Nasati Juda Madi Sultan Mentari Namarado di Kuala Lumpur Malaysia Tatompang Bana Pak Anton Kotas-Kotas Pak Mama Ari Muagam je Pak Wirdi Gadang Gombak di Laguna Niko diputar dulu Riak Tanjung Sani. Sabalung karya Tanjung Sani tibo pulau pantun dari Jakarta dari Uda Arista. Allah nanya lagu Kototo Karimbo lagu didendangkan Bana dari Kota Padang. Iyo sama nama Malang tibo diambo sadang basayang kironyo lapeh pulau ke tangan orang. Iyo tu udah elo-elo minta pire kemasan. Kalau masalah-masalah itu beko tolong dicek masan. Tu putih na dari liau na. Iya. Aku ndak aja dapet pire dari masan minta ke Mama Ari Muagam. Tu kalau lo macik nah. Nyomba guys, nyomba cok tukek tabu ke selimpek. Kini lah bagah lo nilis. Jadi magawai sedang magah lo. Allah. Mama Caharia Tanjung Sani tanpa dilereng pandakian. Oi pandakian lama satiai Josia bana lakababiri indah nan kontan lapado badan oi pado badan lama satiai macam ria di Tanjung Sani penyo sampai naga Subarang oi ka Subarang naga kamalo badan sampai berdiri oi nak batum buat di badan surang di badan surang amat sati Oi darat tangga putih ala bui danau tampanan hari labuko oi muko lapawir diai dia bertahun di dalam lunau namunan intan mancayo juo lapaan kohoi Ionan badendang parintang arusu oi nan dia kalagu iko lama sati oi lain taraga jo urang jauh
ikhlas sudah karya Tanjung Sani kemano lagu dikelokan. Tiba pula permintaan spesial dari Salimpe dari Kak Sultan gua. Kak Sultan Ria Pandan ya. Sudah tu ada lo bakanda lo adik Kak Sultan. Yusna Irawati namanya. Adik Kak Sultan candoe ngah. Video kete minta dan Salimpe ader cek. Dak bisu selai. Lah tiba di Salimpe. Kanda lo kini. Ya Allah. Candu-candu ngetik saya ngage lah Kak Sultan nah. Bodoh radio lu minta lagu bintang mana bintang? Ya, bintang lah dah. Alin yang kirim. Moza barang saya. Wah, tarik ketidian nanti diri Demasati tetap itu nomornya.
pulang gelele. Iya. Hadiah kasutan Babu Indah kemanakannya udah lain apa? Jadi lah aja lunggu-lunggu di Padang kirim bintang pelasung. Tama apa ngapain kau lah? Iya, kucing mozaik kirimnya guys. Iya, tuh nanya masan balia. Atua. Dima duduk Pak Wirdi jo Mama Ari Muagam jo Panton kotas-kotas. Magawai sabada ulu baitu gurau semalam ko. Asal dapet magawai batamu. Labiah jo masan jadi juo. Betul lo nah. Gak kare main malam kini. Diagia dulu. Ampean santo. Ku perminta magawai mata kesampet tak tidur kah. Terima kasih Mas Freddy 100 bintang Alga. Bara jumlah bintang Alga. Magawai deh. 730 ya. 1730 banyak bintang wala sana. Bang Lek mana Bang Lek? Dan anu si Bang Lek. Dem pas semua Bang Lek siko kah? Ampean santo. Nasib ayah ikut contohnya. Oh ya wakayo. Oi. Maaf kawan. Direwing stay dulu. Swanta, direwing. Kasih dulu, diagi dulu karatok bonjo. Permintaan udah alwan rial. Mancu basai mandi bakua ai latuan Atua memulik rumah magawai. Kami kok di Padangku memulik se. Kok di Silipe sudah dapat rumah. Diagi dulu karatok bonjo. Permintaan udah alwan rial. Ya, ratok bonjo mana? Dari Bonjo dari Bonjo buat sekap yang babake tangan antaronyo. Kandung juo musim pabilo kabaliknya mae hai ma lagu magawai sari-sari lepasnya kami semalamku. Oi kami tabar yang sakit de magawai tolong yo bicara. Dari Bonjo Koda
antaronyo basera urang tangapakan ko mamai tengah malam ko maoi ai tengah malam tidur tabari yang tabayang lagu parangainyo dan puja mato malalokkan da alwandri dan sinayan rami padang panjang hari Jumat larami pulo kanduang bajoak jati gadang awak dirintang sansaronyo dah onde oi bakandak kalagui ko barusua malam kini barakalamo macam iko urang lalo jago kini atunya tu nam bonjo na dek magawai ku ibana lagu pulai batagak rumah iya iya ndak kurai na batagak rumah kini lah pulai le terima kasih masan boyal teklis karatok bonjo yo dah ayo pesanang saja hati malam kini saluang masan ko yo bana dayo bunyi yo ya malai den yo lah seniman balau seorang-seorang satu-satu di Kota Padang ini. Apa lagunya lagi? Diputar lagi kesuaian belengge ya asuayan balengge nak galak saya belengge untuk ada John Kennedy bantu share balik bintang lu sampai 2000 lah Pak Wirdi bintang Pak Wirdi pegawai narasu John Kennedy oh
tibo pulo pantun gak setanggak dulu dari kota Padang Panjang. Larami orang sabalik ba itu gurau semalam ko anta apa nama penyakit ube lake naik bisonyo. Yo kama ama minta ube. Tu makati turui masan yo denai. Ya masan selesai tu nah. Kena naik bisonyo beko gulu masan naik. Kamano lagu dikelokkan sama lagu le Hasan sebana lama dena udah ko yo tapi adik sama dendang udah pasal luang udah kan dipuji dia lagi dulu tarun jam yo sabana kanai kagunjainya tu ni yo lah masan mah putih dia masan pirek-pirek gunjainya tu mah ya dia lagi dulu tarun jam Yop, cu, selamat malam cu. Aman cu? Masih. Iya. Dia lagi dulu tarun jam. Bintang baru bintang kekurang bintang lain. Kurang bintang wala para tuilai sana. Iko lagu iyo tarun jam nan bagura. Samalam nako nanaba gurau samalam nako tasin tantelis tengah malam magawai raso mana lepon juo magawai raso mana lepon juo
panjang kuah. Dari Mak Katik Majindo. Bagura orang di Padang, iyo mak sadang di Padang mana kini ya. Bagura orang di Padang dari jauh meminta lagu. Hilanglah baa salah surang mencali hati dan lah lagu. Handende, bagati magawai nyombak ya kuah. Mak Katik kalau mulai lo ngah. Mak Katik lah mulai lo. Nya bagawai lo minta ini ya teklis. Selamat monitor mamari magam. Baka bawa mamari magam. Ketidiang. Lagu namurah sajo lah teklis suaya nangui sajo. Atua. Bapantun pulo magawai di lagu iko. Malam pirugo kanai tembak bulu baserak katapian. Malam basuo siang ko indak rindu kemasan sajo disangkuikan. Itu salah main manang sih magawai ko. Bagati. Suaya nangui lo lagi. Apa? Suayan angon. Suaya nangui. Kau nak sampai ke gunjainya bang. Ba ako, iyo aneh saya tiba perminta magawai ko. Mamuli tari saya kasih ko kecil lo bakarajon lo balawai ko. Udah putra perdana pola kuda tu dah. Kanda boleh pinta balaku asal dapat kami laluan ngah. Sabalu ka suaya nangoy diagi dulu ke Tanjung balik. Ya Tanjung balik baru suaya nangoy. Oh, tabaka. Iya. Balik tu. Iya Tanjung balik lo. Nakan mak sabaran sati Cingku Malai. Di ladang badan kini. Moga laris manis mak capek manggis tu abia. Hari Selasa berisi penuh ketibiang kita. Lambe lego lai kemanang mak basabar nakan semalam ko. Diagi dulu ke Tanjung balik. Sawali lagu ba minta abarus ande samalamko olalai la samalamko ola biatinde oide taraga ajorang rantau bilo kabasuo la olai la kabasuo oedi adi rarantau kakanjung bali hebaduo kami dekanduang mendendangkannya Tuhan oi mendendangkannya orang rantau dekan duang capek babali lalamu bana dekan duang indah abasuo Tuhan oh indah abasuo Tuhan oh yatina nibo lain taraga basuo jaurang rantau amusim pabilo dekan duang kabasuo Tuhan oh lo kabasuo Kanduang danau singkara tanpa nadari de Tuhan Tanjuang alai Tuhan oh ya Tanjuang alai laputui hati jorang jauh dan ayat taraga sayang pabilo dekat dekano sampai
Tuhan oi kanamu sampai oi bakanda ngkontan dasa wali katanjua wali tema samalamko olalai samalamko antapo makati namo panyaki dukun mau bende kanai pulo makati oi kanai pulo oi na orang deganduang ngamun buki ramide anak makati ai mudo mudo ai tuan oi ya mudo mudo lalamo bana deganduang manangguang sakit oi patang ube makati mamakan juo tuan oi mamakan juo tibo pakirim dari Malaysia 100,000 diagih kamoro peti permintaan Bundo Nelwati Oh, saudara namanya siapa tadi? saya nami magawai ke yo biar kan nempo awak dah ada Malaysia. iya kan nempo aku ada magawai terlambek lagu iya malah nangis saya dah minta iya Pak Wirdi saya malam Pak Wirdi kandakan lagu walaupun nilai saya ndak tibo ketika mak sati lah berisi alhamdulillah diagih dulu muaro peti permintaan Bundo Nelwati muaro peti basimpang mati go basimpang mati go sasimpaya lana kakuan tanoe kakuan tanon de Bundo nelai di mahati indah kai boy indah kai
Nomor ketidiang tetap iko di samene mak sati 55420102792159 basangkuian ka mak sabarek sati di tengah balai kini nonton Cikgu Malai. Laris manis sandaknyo, mangga manggih. Habis galih tu masuk ke ketidiang SDCT. Baru lama kita tengah nak balik. Kemalai. Nyoba le, le. Nyoba lah gula tadi lupa. Mus. Pihak pelayaran. Saya nak. Saya nangui mak gawai. Gila mak gawai. Padokan bae, Pak. Buat saya nak. Ndak bada nak denai. Kalau mulut kaset kini kita nak boleh saja kita sampaikan ke aman saja tak. Tu mantap apa. Tabakarum di suai
ato tangi tenggu umang surang tuan oi di manyo Ada. Kalau lah batamu sama-sama induk kanset dah ada suli deh nyodo cek pegawai sabana sampai ke gunanya. Tiu mau kasih kadang-kadang pak. Daripada tiba trompa lain. Tiu sampai ke gunanya. Iya, kau sebenarnya. Iya, lah tawakal lah hitam kau. Ada. Kau nak sebenarnya itu ah. Kau saya nangui dah cikgu ni ada. Ikut nanti bakai ngah. Ikut nanti bakai ngah pegawai. Dah dapat dimakan lain. Aku mau deng. Mau kasih pegawai atas support je lah kami tadi. Anda berarti kurang minta awal ya dah. Atau mudah-mudahan Bang Alek dan sadang mau nyanyian parak malam tiniko bangka-bangka derangi. Ya tu ah. 500 lagi minta. 600 lagi kurangnya. Assalamualaikum tukang. Solo Selatan hadir minta awak. Dendang Ratok Piaman Ciambo tunggu bana bu. Oh. Ya. Ayo. Aduh. Minta Ratok Solo cik sana. Oi, apa dia? Solo apa? Solo Selatan Kabupaten Solo atau Kota Solo? Ah, Surukam Bakayu lah. Agama apa? Kasurukam Bakayu lah. Ada bukan dah enak. Ya, Kota Solo. Kan orang loh. Lebih, ada deh. Entar tercatat entar lebih. Dia lagi pelayaran lu nyombak panas malam ko. Tapi ni lesen ayahnya. Enggak boleh cikgu dah. Tu lo si nyombak ko. Nyombak ko lah mulai lo ngah. Jika ada patinan rata coy atau gabe dan kurang simpai lah tiba golek di nandata elok kita bayo iyo elok labuan jo tapi kampung halaman dak satu banyak paham dan batingkai merusak budaya tradisi cuy one oi kacaya anak orang Batak
tu nyoba untuk teknis. Oke. Mana lagi? Kamar diputar lengkok banyak-banyak nih. Lagi lagu lu. Lagu halo apa dong? Posisi lah sebentar kok. Pelayaran. Ah, baru dari posisi Pak. Lek. Ini lagi lagu solok deh. Lagu solo apa tau? Suka makayu. Kurang suka Dia guys suruh tampak kayu. Lah pulang kita dari pasisir diputar lengkok baliang-baliang kalau lagu solo. Kurang sirup kamai pai bakayu ai. Oi nan kapulang oi patang-patang ai. Delaku kado ya walatau lintang oi dek panang buangan lintang oi dek panang buangan malam pergi jauh dia temukiai murah mamike oi oi unge jambu mama ke oi manan sakit orang menyilau oi kau pintu orang menyilau oi kau pintu. Oi lala taga oi rumah sekolah batu ala bangalek obato gawalunai
Bang Anwar Siregar. Artinya disuruh pakai itu. Saya malam Bang Anwar Siregar. Assalamualaikum Bu Yayo. Waalaikumsalam. Bahasa tiawa komen dak do tabaco di ma ko salah di jaringan tuh nah. Di layar monitor itu saja. Dusa anak nadir malam kini ko ndak do salah ya. Nanti pun datang dan satu komen nak do salah. Jadi kita nak do salah-salah di siko supaya jangan salah. Ya tersangkut dia awal supaya jangan ada salah-salah paham. Itu cerita nah. Kemana lagu le? Dusana waktu kita tinggal 3 minit lagi. 3 minit ni? Nanti 3 minit ko lagu mahasil. Lagu mahasil le. Lagu le. Dia geh dulu. Kal lagu. Lagu Ju. Lagu cucu. Kami katutik lencu menyasar uncu kuah. Oh lah siap tadi. Kunci elok laku gini. Kau biasa tu tunjuk tangan tarik seh. Kini dia menanggung. Baru diminta beko langsung matian. Oh lah siap. Ya lah siap tadi. Untuk kadang lah. Lu betul lah. Ya. Kadang tu pasang tu. Iya, koto gadang le. Adi agih dulu karatok koto gadang permintaan dapur mana semalam ko. Tadalu
Dua buah lagu penutup Siti Johari jo maik keturun. Mereka turun dulu. Maik keturun dulu. Iya, baru Siti Johari. Maik keturun dulu. Jadi udah Anwar Siregar caranya udah sari-sari doh di salon enak Cipago Talangko banyak-banyak saja udah komen. Ini baik siapa namanya Facebookku santiang menilai. Siapa namanya komen, siapa namanya man-share tuh acok keluar namanya. Tapi kok menonton sih itu komen cek. Atau nak keluarnya tuh. Ya 2 bulan lo sudah itu. Tuh kerja Facebook nah. Indak lo dapet di kami do. Jadi kok acok walaupun lambaian tangan, walaupun jempol banyak-banyak sih takkan komentar tuh. Abeko nama udah muncul sih tuh mah. Jadi penonton terbaik, penggemar berat. Nah, itu ada beko penilaiannya di Facebook. Facebook tuh nak tahu tuh. Jadi caranya mudah saja dah. Saksikan kami setiap Selasa, Kamis dan malam Minggu sudah tuh banyak-banyak komen. Diagih dulu suayan naik keturun permintaan udah Arista Nabarado di Jakarta jo kawan-kawan kasadolahnya. Lamarato orang suayan Johari permintaan mak gawai nak berado di kota Palu. Sudah terus walau jalu-jalu nanya dulu singgalang kubu di ateh. Sudah Siti Johari. Wenan bagus warau lama gawai urau lagi to dang
kota Palu. Kalaulah hati tak dorong sayang, dia mak gawai ndak kadiagai tukang saluang na punyo doh. Dia mak gawai niat sampai na peralu. Ah itu nama gawai. Atuh, ndak ada cemasa. Bawa lah. Dia ge dulu. Ka singgalang kubu dia teh sudah tu jalu-jalu. Atuh. Ba dia mak sati. Ndak tak kalau mato mama Arimu Agam malam kini. Ndak baala doh. Mama Arimu Agam kini di titik aman. Karena mak gawai kini lama pindah ke Teknis. Ndak jadi kesuaian doh ke Padang selah. Singgalang namonyo gunung lerengyo bangarai ngarai bukit tampe paladagan demak kabeniai lalan suang denakar sadang tabang kalaya ya matu wanting adagan singgalang tubuh dia tekarangan urang daunnya pada ulunya magawai okoi jaso joa pegadi balik tengah joa mato sajo mato sajo singgalang najo marapi layai luranan keri hatuan nai singgalang keri tak gunung tuan den sasali dan nailanya topadi ladang biasa tua dinan kari yang konon kabar tabu baraya panyalayan yokoto tuo masuk daerah Padang Panjang maka beta dan akabalayan akan mencari bidua pulau nasamolan suangka subarang singgalang namonyo gunung bangarai ngarai tuan dengan imanyo kini sejak pacarai jonan kandung ai mato tabuang dengan imanyo kini Wede ulah talang sarue bagurau juo malam iko nan kandung oi ama misah atah jo bare ngade kandung ba indang juo nan kandung oi Oila tampak candonyo asok disalu kini hujan turun tudua manjala sanjorayo maka besirian akan karakok laibana sarupo daun basisia yuori carano Oi jangan
Busana kesadolanya terima kasih bintang kita berjumlah semalam kini barada 2131 dah. Sampai besok kita balik di hari Selasa tentunya di jam yang sama.